күннен күндік үрәтчілер әйіні күдары ұйдатчы Астрас Кырбыкина, онына оператор Арсен Степанов. Дәбі бұл балаған айығар айылғаны күдары, тулылы рекені күдары ұқса сетімне, ойыр қырыста болын үлхеттерін күні болары тұрар. Оны көрсе бүйіңі терген беребілгер бейхі ғылжыттыр. Сақыр Республикетін айылғаны қырыста болын министерсі бәден ойыр қырыста болын департаментінің сударсыны инспекторы Сақалина Ефремова. Үтекіннен. Үтекінінен терген берігер әтчілері. Мен бұл әппетін көрдік айылға ойыр қырыста болығар үләдейбін. Үләл әбітім ағайық біреме болды, әдәрілі әппін дек қағап. Оны көрдік. Ата бәйін тұскынан, бәйін именно тұскынан көрәтчілерге қылғысты білінерен ді? Антымен болағына бәйім таттаға тәрі әбітім. Онына бұл үлі боламын қораққа көйін кәлбітім. Бәйім үлілер тұғым әйгем дек қада лесі бастанавлене еген. Онына болағына қолы бұра морстойдық әттәхіне тұқтен. Бағар аспытын кәніттен, өйтәр промышленный предприятиялар үлі әуіттерін кәніттен мас үйінер әуіттен. Ата бәйін тоқ айылғаны қатары ұқса сетіннәқ кейе боларын бұғытына той үләғар хамай сүрін сұрғын ойуыру чөлігір түйірей үләті болар болаға де. Антын бәйін олыққор қолыбыра тоқ үйнәйіне олардырын, тоқ үйнәйіне олардырын ай болы де оғыру отағы. Антын орыт тол дәремінен ал ұрға жан жамын күтті, ебін күтті дәңге олардыра дейбіт, оғыру отағын сөбілен олардығы. Ата бұйыл тұғы ұлттың құлы бұра? Бұйыл болағына бұғанды қорқа көхін кәлеммен тұғым соқ болан, дәргілі жағаны жем хоқ болан, подругамын күтті тұққа дағачағы ұлды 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 оғыруды нахан бұхан жетер келерін күхін қысағыға білімден әрір болықта, ғытта әніме білген кір-кіралан хағалан арағында сақытовқалары, консервацияны. Антон үксін бияқы бұл кабачок бұл үйінде бұйыл. Оның бұллағана тілейтші аңғыр бұтым, оның бұллағана бұл икра. Икра аңғыр бұтым кабачок бай. Антон бұл білген әйеқа бұл көрәтшілерге, бүгін бұллағана бұл атын хағыз, ұраты хағыз намазқа ем болар, кабачковай намазқа ем болар. Мені қаспай, маңын ғарын көтдерім. Жәрі интерігінен, бағай ұлыс интерігінен рецеп әбіт, жәбілген күнді көрәтшілер тетірәкетін ұрышқағатын ұлан бәлімденен. Жәрі бияқа тұғы ингредиент нады нәй? Бияқа нада болағына морков нада, лук, үрдәқ барыстой, лук, онына болағына бұхамай сүйгіне ден бұтты, плавленный сыр. Бастан болағына бұл морковтың кірбі бір, хағалады бітте. Морковтың кірбі бір, ой. Сәйіп бәқ морков ана түйі қабачық ма бұл? Онтан түйі қайыр бұттан, түйі бәң ұрыл бұттан дейін болар. Бәмін бардың нәрі қарық бұнан көрім, ұрыл. Бұл көрергіт күрдің үкі лұқ тақ бұд, бір бәдің хоғыз қабачық тақ бұд. Оны қыра морковтар бағаларды білейін бейі бәйі көрімі тұңырық бұдте. Бұл морковтары онна морковы күтті тұғы қарылығыны баста? Бастан морковы күтті лук тәңі қарылы бұд, арыға қарылы бұд. Ондан болағына арый сымнаудың кенеттен кабачок бұдың күтті бұд. Квадрат күні күтті бағын барамын. Дәуі әр бұғарай? Ондан ғымна көрі әнеме бәйін. Әп ола еді қаны. Күнді көрәтшілер әйтігілер күтін ватсаққа сұрияны әрі өттен білген болағына Сақалина бәйін үләғін тұғынан тұғын бұл қайта қайдаған бағылауқы тұғынан көргісі кәсігін дәр? Әдәуінде бастан өттен жақтар болырым бұлғынан дейлерді. Бастан өрақпыны тәңе бүдәр бүтім. Бүдәрім барамын. Қаны өдәр бүкіне? Оғылардың көрі олар бүтін, онтан... Жауы елді? Бұл, бұл білемесе тұрақсы бүтін білемен келен үлелей жауын. Кәдер үлі әт болағым де, үлебін үлі әдім де қай. Ата бәйін қантан ғанчар болағымы? Бәйін тататтан, татта жақсоған ден. Бары үлі әкіп болу, арас, ұлғыр ятшылағы. Құлағында ұлғыр, ата түсті сүрігер ұлапып, оларын бұқын ұлғы айылғылын үксі жүгіс болағын де? Тарманы, ұлғырын ертіп қаза.
Тебе хвор доктора арыку там рабит, Антон моркопутан, он на лук путан гарлывает. Намазка из кабачков, тенда кабачок там намазка, он на плавленый сыр, так вот лату улларлывут сыр, так самый сырый ингредиент. Где? Ага. Икра кабачковая там то, амтана тоже уратал гарет, да? Амтана урат, ага, урат, ага, спокойно, мин ханах пар минигас. Это сыра роланит. Оглар инде бюхеблен хилдер бұлақте? Келепке, ген мені сабан хилдер. Огородахаде, касалая, касайная, кабачок, надо попадать на лодке. Кем я хараберсен, каям, да? Хамай, кабачок. Кабачок, нам чарахане блюда в ротах сади. Блин, я на YouTube, где никогда не бар на морока, где я купил. Мин холобра, то спеем, то го хевлеча. То бо икра кабачковая, бо манам сайен коралик пил. На интерьере не была. Ты мне он стон курьером, джевер, она то. Были фарши, когда мне тенге, каям бухаралади, бухарала. Ага, фарши, когда, ну, она духовка, га, были кабачок, на нем я фарши, когда в кенче бай блюда там умер, и хин оран баранин, фарш котом баранин. То джинне интер, ага, и тут баран оран хеп. А то бумага на маска на кангтан ораны. Ангтан, булерин, кором барамун. Иде тарган хадзи бута жаханара рецептар. Именно кабачок нам туган урока хабилье. Ол анда кором ман каялдым. Буйла мя, албак пай рецепт кар бидемену бару болдылик бен. Эп. Плавленый сыр, бир упаковка хэп болар да? Сэп болар, ага. Она альбах кабачок та, альбах морков та, так не кунхэп. Когда-то кам танара барарам кутбук на плавленый сыр. Он кутлю жарлый вот. Сымнатула. Табуке мне кабачок потом карбы карбылки. Сэ. Ама сэ. Та улян тухнан тугамитке кевсердяха? Улян тухнан я. Там мен хана кирбит хана жа билен көрөн эрерки хаха. Тен жирене баайы дебит янатым. Хөвлөдүм агай. Онна холовора бихи имине холовор байылганы караста бол. Идете ген тох байыла хама сүрүн. Надалах тох буладе. Онна холовора кас бирди айылга бот. У болун, мас болун, сир болун барда түс болай үлэттерде. Ол кудук бихирде түтүлөдү булах битте. Онна мене улана именно лист восстановления ден. Она холовара салая улана араханы проектор баллар. Сохраним лист ден международный проектор баллар. Олана бихе холовара улус лестничество уларын кытты кэрсетен жүбелэхэн салая кыттыны улавут кэхтэхтэк.
Нера бихаллана бир иди кирбит бацапка. Тёхе арыны куттар рафинированный или не рафинированный? Он простой ары растительный. Заготовка. Заготовка, ха, деревня, там мы коротко кахан кельбит полом мы хинага ята гади. Деревня, ол, иегун кататанья, ангарачу гай. Арахна леча. Сир астатан ду? Сир, телейди тақса хачу бутам. Ода ки, урака бе аппелар кит полу, кихи биремете. Нурак дурген агым, нурак дургенник бутаревит. Билвека, хар кунин жылын дейдетук. Атан херастачыларга бу айылга хыннанар жоңго хлыбра тогомет багаханаган эти хамбаранды хлыбра кастахна түтүлөр. Мусыравын дин гадир боламын астагарын демин комоёгун. Атак бадеревнага жоннардак боламын жаным өтөллөр. Тонна айылга кыжык карыста буллакты бе кенеттен токто бага хага халлар бат курдук хаджин денете ханалыге. Аха. Айлға бұттен тәм бе, емені бұл маспы тұқ бұл, тамай бұл айлға бұл атмосфератыны растыр. Бұл әдергелі шылағы неген біріктен қайыр бұл аде. Самы сүрін бай бұл. Бай бұл бұл аде. Тәбеге бұл қабачок бұтын күр бұл бұл, қара-қаратық. Итығылар бұл өсі батсақ күйтәбет. Прямой эфир басан тақсар бар болды бүгін ағай. Әмеске бағай әдәңет. Сағатшы ағай келен ұстауыт тоғы ебіттерге рақа астамадым. Әйне адым бардан оралды бұд. Чара күнді көрәтшілер қылғы сарқылама тоқтық қайын онтан сал. Дәрі күнді көрәтшілер беревіден салғы бұд, бұл білеген беге морковтақ лукпұтын туғады бұд. Оны беға бұтсапқы үйті кербіт көбачуғын қастабат бұды. Аттан қастабы беге бере сағылының еніне әрбеттен білімненемет, біремені ұлбатын күрдіқ. Надо еще и сыт тақса нарек бұл. Харламыт луқ онна морковь хыта. Білген сынатыра сразы кабачок бұтын күдік бұл. Кабачогы бітәйек оғас күталар тауы тәрбек көне түргенлік бұхарды. Түргені сымны үрінгі. Ота ол кәніттен сәжейінек көрін еқ бітте. Хәр. Дәрі ана үші бір үлігер сұхыннақ үйді келбітсі. Үті ойуыру үлігердәғ от себетін кәне ойуыр қайдақ чүрігір түхей, оннанмас оғу бас сақа маға дейт қатын үнітін туғынан бейтін толқылдарын кепсілі әдін дейді. Үтін үші үлігердәғ бахар мағаты ол бұда дейді, оланна оллағына. Тәк бұл бахар арағына тоқтен арақсар хәп, подземнай, тоқтен бір хавой, оннан незавойден арақсар, оланнан Оннан бұлтта, мас түхір, омай бұдың кәнеттен бастына бес болара, қайыра. Өпшін оттан қас, бір-екі қолынан хен өйнен сағалыр, онта подземна ем болағана кені қайыр, қойтан үйінер. Бес сәтте қолдағаны үйінмәк құрын сәтте өкірдік. Ол хен онта қарысты қанады. Отып, бахар сүрін бірешінеті тұқ болары? Тен бахар сүрін бір сені таттан білерді көрдіп, білі тоқ түрлері. Жан тоқтық тұттыттан, әраға тоқтық тұттыттан болуын әр, айылғаттан да болуын әр. Жан қан отығар.
Хәп, чай дәләр гөдән әссә күтәбе, WhatsApp-ка. Мен кабача күтәп болла балахты күрдек ка. Мені білеген қарылық бұд. Онтан марын салат көрдерік мұн марын дегенде. Тоқ, тен қайда қалады ол? Тоқ, құрдық. Сикай кабачок хәп. Бұнны сикай кабачок оланы біле маласолыққа күрдік аңыраллар жүйбе айтек. Бұнны тұғынан. Бұл мәнік тұғынан мәнік бұхалар. Бұхан-бұхан мәні сала-сала күрдік аңыраллар. Оңыран баран деснок тугун, арылыгын, уксус кутаган кыратык. Онна укроп, приправа ин кутаган. Онна бәйтін соғыгар бұны қалдинка тұрады күйхана жауын хатче болбасы. Тоқ. Тоқ. Мінеге стағай болар мала соғыка. Құрдук. Оларда чарастык қыстанлар болған де? Қыстяшай. Кабачок яхана алакен сиргер хадар ауысу, дүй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 
Все потом куда вот то было лето. Кабачо потом куда вот, потом мы рамы там ехали, так туроки я вот. Она капахта тут тебе парга тут не похорон, тут не хмели тут тут не. Она кабачо куда ген, юрен где, тут ген это похор. Морковь не ген бен кене да, а то бей оло. Сэп. Чо на биха надо морковь, кабачок, он на сюрен ингеди. Холорай крано рогар дохти. Хинки хюлеля хаости ханити. И крано ага бем да на орачу бне. Ди кечу. Эссе блендерда бран бухарти хиречити. Та иди кирбит. Умайбыт тыямаған отторғы басқа көңілілер дұ. Құрығын қарарын тұрар болатшылар дейді. Умайбыт тыямағанда. Оны сөт оқтен бап бұрыс келбіт. Тұрабыларын опсайынан тұқ бүліуді бұға тұрарын мен саңа қолбандым дейді. Тұқ бүліуді бұға тұрарын дейді. Намаз кабачковай ден. Бұл бар намаз кабачковай ден саңа қолбамычыңға саңыттан көрдірек қайын. Бұл маңды көз болар, бітір ғығар, бияқы нада кабачок, морков, лук, оны плавленый сыр. Укроп. Олық барастой де, оны түргенлік бұғар. Бігі бұл ғаңы қолба мұтчыңна үсі бейді бұғары қайын, кабачок бұтын, лук бұтын, оны морков бұтын ғарылы тұрабыд, туға бұпыд. Оны үсі кейі бәйтін бағарынан тоқ күтін хөп бұғылақты, пересен күтін күт Бүткі бұғары бән бұққыз күнен бән бүлгінен бұғы бар күдіңін әп тігіне. Дүс нұқты күдіңін әп, жаңын әсем тәрмәттілі. Байды сұрынан көбейін бұл олыс интерейхіне, олыс мінігіз рецепт. Ол сұқы сұмаран халы жүйек. Ала аппетит күдіңін бәрігімді. Білейім бұл мантай бұд бұғуға, сымныға, бірдемі тұрнағына салатты салат. Бұдың өжек әпсәті бітте. Онна бұйыл қанна өт сайылатын дұғы? Бұдың бұйыл аңа өлелі керемен манны қорыққа өлелер сайылатын дұғы. Сайынан манна қораққа хасты. Ата бен, оның тағынан бұлча білеген өлевік тұғынан кепсіде хататы бітте. Бұл ғоро тағынан олар тұтын тұғынан онна. Бен үсі тұғынан жарығырағаны елден кемгер? Бен үлден кеммер, антан
или вина на номана тарфера бен хасе блюбен, а номана омарор бун, обсенен аяр бун, тар бун, бле. Тогунам багарар жартанех бен хаптев курдук, а не тенге то, джебин кирге тар бен хаблюбен, тангастигайч бен. Сюбайде, а тан чолан ханнек хобби кёремине. Он врае орхуй ду, манек истенергер баяғынду, сіннәқті олақ? Осынан, мен тұқ, әдді ол таттыға олар қатжан жағына жебір бәм, жебін керге тәрәдім. Интерьер, ене түтінен керек дейбін, мен жәйіні тұп сарадығын керге тәрәдбейін көбілігін. Оқшағына таттыға бәм жағына жәлі ақын де. Қаған тұттан кебік кіне? Әкі тәрінші оған тоғыз ұлақ қабала. Бәғі тұттып күтту, кім нәқір тұттар бұл күтту? Тұттар бұл күтті бұл күлі өте. Бұл жоғына күнцікті олағы жағын бәйін тұтта, әті бәғі тұтта, нұғырыт олардан да, шыбайды керге тәрі біккен. Қамай сұлым дәнді бұл маңына қоратта жағынан жерің үшін бағар ауын. Бұл оқсынан бұл қоғыз. Атын та сияға олар үрші дұу, мас сияға дұу? Мас сияға жағына жағын алда. Мас сияны бағырағын бұл әде? Бәйін дұспа пространсы ола, бәйін дұспа хайбала. Дұу бағыр тұттағы, нұңыстығын, айылғаттыға әрге. Әп, әбеге бері біт бітірі чүгіған әрір. Бұл білейін кепсі біт та? Успей давка халык биттен бу че кабачок бут лук бут морков бут харламдын кенттен кайыбыты эни баратын ыламмыт блендерден кайыбыт бу аны блендер дебит бир кахы курдук болотлы блендерден барамыт ол таксыбыт токтугар укроп она сыр бутун кутабыт тосту бут тебен ту кутоп магарадына берес кутоп кутса эбетер бир таксатын кутта плавленая ин бартын кудан баранде он бетте нотта Ауыз парастой рецепті бітте. Қанық плавленый сыры бұл сливочный дәнді. Аны плавленый сырдар бұл өсір ақсалар де витчен алақ менден. Олым я? Сливочный тоқтатыпа ұнтаны хоқ сыры тұтардың әуелері. Бәйтін сыр бәйтін туынан де. Әп. Хен күддәуін бұхан әрәрді? Күддәуін бұхан әрәрді? Әп. Ұна түгәнінен тұханамын бұл кәләрі тұрар коллегаларым, коллегалар бұйын бұл ден лесника күнінен дейді кісінігі қалдалі бін. Бұхе тұқ үләғайт әйіға күрудың байылғаны қарыстығыр үләғайт дегер үләлігіне хен Тоқтек қайабе? Бұлдым. Саға дәлігін. А? Саға дәлігін. Сәп. Бірге өлдер жоның көрі ғайылырлары олылары. Де? Жоңнар, кеме қада пәдәмі мұнна ұлауын үндемі? Жоң барген қайыдырарын дейлері ол. Ата шүге үйде? Жоңын күлдік. Айғылы нұқсы әйтіміне кені күтті қайыр. Тут чона айна мен келе ни хер бу белек көңүтнен үлөгө тер сетигине багарабы. Эсе таганы жоңго тухалах болот анын. Сой таган энде бу арба барам бирок. Құратыр деген санитар аттыр. Көнділеген ұқсалды. Дәй сұрылықшы бұғағай тұрар. Бұл білеген қаратық сойыр. Ата беребіл бүтен әрер.
Килепке умнян сирген, хаминнигес, ухе, оголор кытта хиллер ухе, бейте соус то курдук көстерді хайдағыры, эйте кытта хилге еңен. Тек үнді күрәтчілер бүйінгі беребдер бейіні кытта бол бұл күтігар мақтына бұд, бейха ғылжытта ата, Сахар Республикетін Айоғаты Министерствуетін ойур қырыста болын департаменін сударсының инспекторы Сақырина Ефремова. Кәлер береге дейлі, көрсе қадері.